Je vous souhaite un été plein d'une saine révolte, loin des chemins tracés, du boulot et des cours d'école, loin des crétins qui voudraient tous qu'on se soupçonne. Faudra bien accepter l'avenir que nous indique la boussole, réapprendre à désobéir face à leur fausse couronne et se rappeler ce que les politiques nous volent. Le temps, les rêves, la paix aussi, et puis nos chances. Ils présentent les restes de leurs escroqueries comme des offrandes. Plus de logique, on ne nous vend que de la croissance, un monde où il serait impossible de vivre ensemble. On finit par se dire que on ferait peut-être pareil à leur place. Leur hypocrisie nous gagne et la connerie s'étale. Ça dit vouloir le calme tout en vendant des armes. Ça se dit contre l'esclavage tout en achetant au prix le plus bas. Et ça répand la merde tout en affirmant que ça ne pue pas. Ils se remplissent les poches et nous demandent de nous serrer la ceinture. Quand on s'étonne, ils remettent une couche de peinture. Mais leurs fausses paroles couvrent à peine les fissures qui lézardent leurs coupoles et nos tristes murs. Alors, vous, là, vous, avec encore le cœur et l'âme pure, vous, votre courage, votre force, avant que le cerveau ne sature, je vous souhaite un bel été parce que la rentrée sera dure. Hors des sentiers battus, mettre les voiles en quête d'aventure, dormir à la belle étoile, loin des lois de la censure, admirer l'océan, l'orage, entendre les voix qui murmurent, l'espace d'un instant, oublie ton portable, ton mur. Vis vraiment, vis, pas virtuellement, pleure, ris, songe, hurle. Passe un été qui à la fois t'apaise et te secoue. Ébranle ta foi, tes rêves, que les doutes te détournent. Et pour finalement revenir à toi-même, tais-toi et écoute. Le bruit du vent dans les arbres et de tes pas sur la route. Ne suis que les voies de travers, celles qui te remplissent d'amour. Les aubes qui jamais se lèvent et les matins qui se savourent. Il est temps. Il est temps de redevenir sauvage sans jamais faire demi-tour pour que sur ta carapace ricoche la haine de leur discours. Alors, à ceux qui étaient en examen, réussis ou ratés, allez de l'avant et laissez derrière vous le passé. À ceux qui ont attendu les vacances toute l'année, vous avez suffisamment bossé, il est temps de vous poser. À ceux qui ont jeûné, j'espère que ce ramadan vous a renforcé. La foi et l'endurance seront toujours récompensées. À tous, peace. On n'a plus le temps de s'enfoncer.